twese ni ukuvuga rero icyo gikorwa cyo kugenderanira twakigize mu ntumbero yo kugwiza ubumenyi turagerageza dukurikire mu ntumbero yo kugwiza ubumenyi mu bijyanye no kurwanya no kwirinda amabi afatiye ku gitsina turabyumvikana ni nayo mpamvu rero muri iyo ntumbero nyine twaciye dufata imigwi yo muri komine Ngobozi ngize igendere gashikanwa hama kwigenekerezo itariki imwe niho komine Ngobozi yagendeye komine gashikanwa mu mugambi wa Burundi Beach ni ukuvuga komine gashikanwa nayo ikaba izogendera komine Ngobozi ku munsi w'ejo mbere niyo kugira ngo tugwize ubumenyi ku bijyanye no kwirinda no gukinga amabi afatiye ku gitsina turabyumvikana tugerageje rero tugerageje kwitondorana sibyo ni ukumengonoza navuga umutima uwo ari wo wose abawuserukiye bagahaguruka nk'uko twebwe komine Ngobozi yagendeye komine gashikanwa reka tubanze twerekane komine gashikanwa kuko komine gashikanwa niyo ari nyene n'urugo rw'uyu munsi sibyo hama reka dusabe umutima wa Cihonda abo baserukiye Cihonda bahaguruka umutumba wa gashikanwa uwaserukiye gashikanwa abaserukiye gashikanwa bahaguruke hama baserukiye umutumba wa Remera Gatare wicaye abaserukiye umutumba wa Mafuro abaserukiye umutumba wa Kabamba Abamba bamenyanye baregerana abaserukiye umutumba wa Nyarugunda hama rero ntawundi mutumba muri gashikanwa ntabwo yego muhaguruke nawe baserukiye Rusengo mwicare hama rero icyo twerekana ni Ngozi bose bahaguruke turaraba murayabahaye umwe muri Ngobozi nta mutumba umwe wo muri Ngobozi wagendeye gashikanwa wateguye akaririmbo n'umwanya tubaha akanya bakaturirimbira bakadukuramo ino mbeho murabona haranakanye amatuka tugakerebuka sibyo Hey!
ndariyaje ubundi mbega yemwe ndagenda Mwanuzi amahoro cyane ko n'igishaka ndabona mugimba kirondoka yego none uharagutse ngiye gusoba ndabona ngiye kwikuma wiriyagaza nyarukana gusimbana kwa muganga ahari ibigo bya prof twegereye kabisabura kuvura kandi umaze gukira usanga warajyamanye n'umugabo shaho muramuzi imbuto bitsina atagapedaso bambara waratibahutse kandi birirwa muri inyigisho oya nyarukana gusimbana kwa muganga oya baragupima indwara zose oya nta ngorane umugore wese utari umuntu nk'abandi karibu mahoro ugendwa n'amatika mukobwa genda kwa mugimba kirondoka umerewe gute ngiye kwituma ndababara none harakirihere ahubwo abanda kuza amashira nimugazeta kugira umugera wa sida niba umugera oya ndagupima neza mwana kubona tumba ndagupima nawe yenda gatoya kugaruka nakwigisha naho ngengo siri inyuma shaka no byumva ahubwo bigisha kibombye banyishe nenge gute hondi garuka mubiriza rana kubaya wa mukobwa wewe nta mugabo mwabona mwakoze imibonano mpuzabitsina utambaye agakingirizo narabikoze warabikoze amaraso yawe sanza asa neza sanza ameze neza mugabo ntuzoze urabikora utambaye agakingirizo iyo ni kamuhoza gutekereza hanyuma n'ingenda guha imiti y'izo ndwara zawe zo mu bihimba by'ihondoka mugabo ntuzogere ngo urakize uzabonana n'abagabo benshi mu gukoresha agakingirizo wa mukobwa hari agakingirizo k'abategetsi hari agakingirizo k'abakama ndakakangaye ndajya kubitamuko ndakaguhanure ntuze kubitamuko rero ndakubuza imibonano mpuzabitsina n'uwo ukunda muhuye muganga n'umusore washushe nuko nemamubwiye ndaguhanuye umwana ngo nturwaye ntugenda kumugera wa sida amaraso yawe asa neza utugaruke inyuma y'amezi 3 ego byadaseka bigarukenuye akira urakoze muganga urakenuye habe ngende ngurondera kigaba naco ndamubarije nabonye mbere mu kigaba ndamutoranye muko agenda ngo mbanze ndondere kigaba amahoro yomvuye kwipimisa umugera wa sida hewe ngamuze kandi ubona ugwaye yewe umugera wa sida nibiki ya umugera turahaba oya namugabo ndire uri kubiharage wumve neza ujya kujya kuntu rero ugenda tukawundira abagabo umbabarire cyangwa umbabarire nzoguma nipikwa nimukujyane ntakimubwira cyane n'agasoreye urambaraje jewe nari ngo mbyimba kirondora hewe bankora twidazi kumuhanuzi amahoro arinda kuzaniye kigaba cyaragade bazakubitanuka n'abanyakubari amahoro ngo nivuga njyane ku muhanuzi ngo kubera njyane
maze kugasaba ko kwisambanira cyane ngo kongera kangoma z'amahoro none cyane cyangora cyakora cyamana n'umugabo wese tangiye kwipimisha umugabo wa sida twebwe bubefu twigisha irondoka rijyanye n'amagara meza kuvuga iryo rondoka rijyanye n'amagara meza hari ibyo gukingirwa izo ndwara zishobora kuba zirondora ubusanzwe bafata kujyana kwa muganga nawe banza kuranga gufata umugabo wa sida urwaye akukingira nimba utifuza abagira imana nta nawe umugabo wa sida amahoro gamukoro ubona uri muganga ngo ndahabwa umugabo wa sida wewe byose ndawumugabo wa sida none woba wifuza mbone banzanye kuko mbere nuko ndiruka mbone ko mbonye banzanye ngo ninze ngaho ntiwiruke none woba wifuza yuko ndagusuzuma umugabo wa sida gusuzuma ndabyemeye reka ndagusuzuma tugaruka gutora inyishu mahoro naho gamukoro ndagarutse muri ya nyishu sanga amaraso yawe amuriki jewe nitwa kigaba je namwe gabana sanga amaraso yawe rero amaraso yawe yarononekaye burya uragendana umugabo wa sida reka ndagutekera impanuro rero mu kubonana imibonano mpuzabitsina n'abagabo benshi ukoresha agakingirizo k'abapfasoni cyangwa k'abagabo agakingirizo karama hirya n'akakwereka niyo uzogenda hose uzogenda ugashyize mu mufuko hanyuma uwo mugabo aje ukamubwira ati jyewe sinshaka tugabana k'agakingirizo ukoresheje utuma ukamwambika jewe ko namukorana n'abagabo benshi aka kamwe ndoza naho umwe uje maze ndoza ndamuhaka kumunsi ku munsi ubonana n'abangahe sinabahara ni benshi benshi cyane akareka guha bwinshi yego umwe apfuye kamwe akagapfa hano abantu hagati ahantu batangana hashika nagira ngo ndabahaka Katuza mutumemeshe mugendanye nasanze agwaye agwaye umugabo wa sida amahoro muremesha jewe banzanye hano iwawe muzondenesha kwakashaka nihangane none nje kugusaba ikigongo ngo tukondenesha kuremesha umugabo wa sida kugira ngo ntibihebu
babahaye ari ukwimira rimwe canke ari ugupfa kumenya kurya kw'ibiharage umenye yuko muyimira ku masaha nkakurya mumira umuti w'umugero wa sida. kandi nkama ndababwire yuko umaze kugenda gusuzumisha izo ndwara ugasanga urazirwaye kirazira kuguma ubikora kandi uzi kuzirwaye ujya gusara akingirizo byiza. rero icyo mbona hariho indwara zikira n'izidakira. icyo mbona rero mbona bibenga agakingirizo ko kwa mahafi mukawe hariho abarose umunsi gusa bworohera burya rero icyo babwira ejo turafite akandi kabazo kandi icyo ndababwiye kuri orere tuzozandika ya France ya tekinoloji ya kirundi kandi turafite n'akabazo k'ikirundi yaba umunsi Rondera ngo nataka watakinuka nariyo nakinambara abandi bambara byiza byiza nanjye uvuye ndasuka munengo zogatora ubukene bwanyishe namaze kubibona. Sawa nawe nakazi kawe umukano yabone gateye ndaguhaye ya 10 nakatikiwe azabona niyambariye neza azozarasohoka kwegere dide nakatikiwe shaha nzomwinkoza gusubatishyuremo ngo byahindutse oyanka byahindutse nta na bimwe ngo byahindutse oyanka mupondera neza kuko hariho ibintu maze iminsi nibuka saba yuko mupondera neza ni mpamvu imbere yo kuba tutambira ibyiza mupondere neza mupondere neza mupondere rero yuko dutambira mu minsi n'uko hanyuma umunyeshuri agendana n'umushoferi twagwembe burya nasaba yuko utahabuza umuvyeyi kandi avuga yuko ufise inda ya gwembe asaba yuko ndakwirukanye ntaragira ubumenyi kandi unyaruke wumva imbere jewe n'abantu bandenganije ni bande jesi taha utahe ndakwirukanye jewe kumbaye n'umugabo wahindutse n'igihe ikaje nta nakiwe ese baza nk'uko abandi bameze dore ko babwiye ofisho